Ити этэллэр эбит биһигини. Кини мин бастакы хоһоонум. Аан бастаан уруккутун улуустуун этимэттэр. Хотугу улууска. 1974 сыллаахха сүүрбэбин да туола илик уолу хайҕаан суруйан таһаарбыта. Бүтэһик этиитэ маннык этэ. Ваня Мигалкин айар үлэттэн туохтаабакка дьулуруйан истиэн уонна эн айар кэскилиҥ иннигэр диэн ол кэскилиҥ диэн. Онтон 1973 сыллаахха 69 сыллаах тахсыбыт талыллыбыт айымньыларын бэлэхтииригэр биир дьиктини суруйбута. Ваня, запятая, поэт буола кыра, запятая, киһи буол уонна үс күүтүллүбүт. Ону мин өр сылларга түөртүнэн сыл толкуйдаатым. Поэт буола кыра диэн, поэт буолбуспут иһэ, киһи буол диэн. Ол аата кини миэхэ алҕаабыт эбит. Бу остуолга үөрэ-көтө иһэр шампанскайдар, водкаларбыт олоххо хаал, олоххо туттума киһи буол. Философията онно аһатара. Поэт буолар көрүҥэ, ким үөрэммитигин кинэтэ ол киһи буолду. Бу олоххо биһиги бары баары-суоҕа олоххо кэлбит ыалдьыттарбыт. Ыалдьыт хаһан баҕарар билбэт сиригэр.